Naalakkersuisunngortut nutaat kikkuuneri ualimut saqqummiunneqarput. Qanorooq naalakkersuisunngortitsinermit imaqarnerusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nalunaaquttat akunneri marluk matuma siorna nunatta naalakkersuisussai avammut saqqummiunneqarput. Suleqaterput Arnaq Nielsen naalakkersuisunut ilaasortaalersussat saqqummiunneqarnerani malinnaavoq, maannalu partiikangianut attaveqarfigaarput. Naalakkersuisunut ilaasortassat saqqummiunneqarnerani tupaallarnartoqarpa? Tassa uku immaqa siullermeerlutik qineqqusaartut Nivi Olsen aammalu Høi-Kúko. Taakkua naalakkersuisutut inissinneqarnerat tupaallannarsinnaavoq. Taava aamma Folketingimut ilaasortaasoq Doris Jakobsen aamma naalakkersuisunngoqataavoq. Taakkulu pillugit naalakkersuisut siulittaasorulersussaasaat Kim Kielsen maani toqqaannartumik peqataasinnaaneraanngitsoq, naalakkersuisunut ilaasortassat saqqummiutereernerat kinguninngua aperaarput, apersorparput, taanna takoqqaalaassavarput. Tassa naalakkersuisooqatigiit ataatsimoornissaat aamma uani periarfissat assigiinngitsut, piginnaasai assigiinngitsut isigalugit periarfissat tassa taakku takorloorsimagukku tassani sulisinnaanissaat. Ukua aamma nutaartaqaalupput, soormita taakkua peqataappat? Uani nutaaq tassani Partii Demokraatininngaanneersut, Atassumminngaanneersut, tassa pigaagut, taakkua naleqqitaralugit tassa aamma periarfissinneqartariaqaramik. Soorunami nammineq aamma taakkua toqqaannarmik innersuussaqarusullutik tassani nalinginnaasuusarput partiit nammineerlutik naalakkersuisooqatigiit kina toqqassaneraat taanna siunnerfigineqartarpoq. Taamaallaat piumasaqaatigineqartarpoq naalakkersuisooqatigiit anguniagaanni pimoorussillutik ingerlatsisinnaassasoq. Aap, uani malunnarpoq Demokraatit Atassullu qinerneqarnerpaanik naalakkersuisunut ilaasortanngortitsisut, ilissinni taamaappallaanngilaq, soormita? Uani tassa taakkua gruppi aamma nukittumik inississappat soorunami tamaviisa qinigaanerpaat tassa tigeqqarneqarsinnaanngillat, aamma uani gruppimi qanoq taasa misilittagallit arlaqaalupput, taamaammat sumi tamanna assigiimmik peqarniassagatta oqimaaqatigiissumik inissillugit tassani ingerlatsivugut. Ullut tulliit suna pingaarnerpaatut suliassaralerpisiuk? Tassa tallimanngorpat Inatsisartut aalajangiissapput aamma ivertissavaatigut, akuerissaneratigut tassa pissanganassaaq, soorunami naalakkersuisooqatigiit ukuupput tunuliaqutaassaapput. Taamaammat ivertinneqarnissarput taanna naatsorsuutigaarput tallimanngorpat. Nalunaaquttap akunnerata marluk matuma siorna naalakkersuisunngortut ilisaritinneqarnerat atagu takulaariartigu. Tikilluaritsi. Ulloq pissangagineqartoq utaqqineqartorlu nalliutiinnaqaaq. Naalakkersuisooqatigiissat suleqatigiinnissamut oqariartuuteqarnikuuvugut. Tassami ullumi nalunaaqutaq tallimannguinnartoq Siumut ataatsimiittarfianni naalakkersuisunngortut qulingiluaasut saqqummiunneqarput. Siullermik naalakkersuisut siulittaasussaattut nunamut namminermut naalakkersuisoqarfik, tassa Kim Kielsenimut Siumut. Taava naalakkersuisuni nunanut allanut inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Siumut tallimanik naalakkersuisuutitaqalerpoq. Atassut Demokraatillu tamarmik immikkut marlunnik naalakkersuisuutitaqalerlutik. Naalakkersuisooqatigiilersussat isumaqatigiissutaat ullut arfinillit matuma siorna saqqummiunneqarpoq. Ullumikkumiillu naalakkersuisooqatigiilersut isumaqatigiissutaat qulequtaqartoq ataatsimoorneq toqqissisimaneq ineriartornerlu 29-nik qulequtagaqarpoq, piviusunngortinniarnissaanullu ulapputtussanngorput. Naalakkersuisunngortinneqartut qulingiluaasuni pingasut naalakkersuisunngortinneqaqqipput. Naalakkersuisunngortullu tassaapput: Kim Kielsen naalakkersuisut siulittaasuattut nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfimmi naalakkersuisunngorpoq. Andreas Uldum aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisutut inissittoq. Knud Kristiansen ineqarnermut, attaveqarnermut angallannermullu naalakkersuisunngorpoq. Martha Lund Olsen naalakkersuisoqarfigisimasani tigummiinnarlugu ilaqutariinnermut naalakkersuisunngoqqippoq. Nivi Olsen ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, naligiissitaanermut ilageeqarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Mala Kuku Høy avatangiisinut, pinngortitamut kiisalu inatsisinut atuutitsinissamut naalakkersuisutut inissippoq. Doris Jakobsen peqqinnissamut naalakkersuisunngortinneqarpoq. Vittus Qujaukitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq maanna inuussutissarsiornermut nunanullu allanut naalakkersuisunngorpoq. Kiisalu Karl-Kristian Kruse aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisutut inissittoq. Arnaq Nielsen uterfigeqqissavarput. Naalakkersuisuutitaqalersunik ukunani arlaannik maluginiagaqarpit? Tassa ukua immaqa immikkut aamma maluginiarneqarsinnaapput Naalakkersuisut siuliini naalakkersuisooreersimasut Vittus Qujaukitsoq aammalu Martha Lund Olsen taakkua ingerlaqqikkamik. Vittus Qujaukitsup aningaasaqarnermut taanna naalakkersuisoqarfik qimakkaluarpaa kisianni Martha Lund Olsenip tigummisimasani ingerlateqqiinnarlugu. Partiit ukua mikinerit naalakkersuisuutitaqalersut akisussaaffii qanoq inississappat? Tassa Demokraatit akisussaaffinnut tunngassuteqartut eqqaassagutsigu oqimaangaatsiartumik akisussaaffeqalersussaapput soorlu Andreas Uldummi aatsitassarsiornermut taavalu aningaasaqarnermut soorunalimi taakku oqimaatsigumisussaavat taassuma saniatigut Nivi Olsenip aamma ilinniartitaaneq tigumisussaallugu. Una Atassutikkut ineqarnermut tunngassuteqartut taavalu pinngortitamut avatangiisinullu tunngassuteqartut taakku tigummisussaagaat. Massakkut maani taakkua partiit mikinerit siulittaasui nikorfaqatigivakkit. Siullermik Andreas Uldum, aningaasaqarnermut aatsitassarsiornermullu naalakkersuisoqarfik illit akisussaaffigilersussaavat. Piareersimavit? Ilaana, aallartinnissannut aamma qilanaartupilussuuvoq. Suna pingaarnertut suliassarai? Tassami qineqqusaarnerup nalaani oqariartuutigisagut nunatta aningaasaqarnerata ilorraap tungaanut aallartinnissaanut sulinissara uanga qilanaarutigisopilussuuvoq aamma soorunami uku suleqatigiliassakka taakku akisussaaffimmi aamma annertuumik tigusussat taakku suleqatiginerisigut ilorraap tungaanut aallartitsinissarput anguniarniarparput. Knud Kristiansen, illit ineqarnermut, attaveqarnermut angallannermullu tunngassuteqartut tigusussaavutit, piareersimavit? Ilaana. Piareeqqavugut Atassuminngaanniit aamma qilanaarpugut Demokraatit Siumukkullu aamma suleqatiginissaannut isumaqatigiissuteqarpugut pitsatsoormik inuiaqatigiinni pingaaruteqartoq. Taamaammat inuiaqatigiit tamarmik peqataatillugit sulinerit aallartinnissaat qilanaaruarput. Una inissaaleqineq immaqa eqqaaneqarsinnaavoq annertoorujussuusoq. Tassani suna pingaarnerpaatut sulissutiginiarpiuk? Aap, tassa ineqarneq taanna unammillernartuuvoq aamma eqqaamassavarput ineqarnermut tunngasut maani kingornutassakka Sivert K. Heilmannip tigumminikuusaa taakku aallartisartut annertoorujussuupput. Taamaammallu aamma taassuma nanginnissaa aamma qilanaarivarput. Kisiannili aamma ilumoorpoq akissaatikinnerisunut inissiat naapertuuttut. Taavalu aamma sanaartornerup siammarnissaa nuna tamaat tassa taakku qilanaarivagut aamma qineqqusaarnitsinni taakkua annertuumik samminikuuagut. Andreas Uldum, una immaqa tupallaatigineqarsinnaasut Nivi Olsen aatsaat qineqqusaaraartoq aamma ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut, naligiissitaanermullu naalakkersuisunngorpoq. Taanna piareersimava? Nivi uanga qularutiginngilluinnarpara piareersimasoq aamma tupaallattoqarsimassapput uanga tupaallassuunga. Nivi ersarissumik anguniagaqartuuvoq aamma Nivi misilittagaqartupilussuuvoq inuussutissarsiornerup iluani nammineq aamma ilinniartitsisutut sulisimanermini taavalu aamma ilinniakkami tungaatigut isumalluarnartorujuuvoq aamma qularutigineqassanngilaq Nivi piareeqqasoq. Knud Kristiansen, ilissi aamma nutaajusupilussuaq siullermeerluni aamma qineqqusaaraartoq Mala Høy Kúko pinngortitami avatangiisinullu inatsisinullu atuutitsinermut naalakkersuisunngorpoq. Taanna qanoq piareersimatigiva? Piareersimaqqinnaarpoq, tassa ilumoorpoq nutaajuvoq. Taamaammat aamma partiinit allanisuullu nutaaleerpugut. Tassa aamma immaqa oqaratta nunatta pisariaqartitaanut aamma inuit nutaat sulerusuttut aamma uani Atassummi peqataaffigivagut. Mala inutasiginartuuvoq pikkorippoq, ilinniarluarsimasuuvoq, taamaammallu aamma qilanaarpugut taamatut aallartinnissaanut, aamma suleqatiginissaa qilanaarisorujussuuara. Andreas Uldum Knud Kristiansen sulilluassimaarasi qujanarlu. Qujanaq. Inatsisartut inissitsiteriffiusumik tallimanngornermi decembarip 12-aappaani ataatsimiinnissaat maanna qularnarunnaarpoq. Naalakkersuisunut ilaasortanngortut ataatsimiinnermini pisortatigoortumik akuerineqaqqaartussaapput. Taamatuttaarlu Inatsisartuni ataatsimiititalianut, aalajangiisartutut ataatsimiititalianut siunnersuisoqatigiinnullu ilaasortat Inatsisartuniit toqqarneqartussaapput. Ileqquusorlu malillugu inissitsiteriffiusumik ataatsimiinneq Inatsisartunut ilaasortat Namminersorlutillu Oqartussani atorfilittat qullersaasut Hans Egedep illuani ullaakkorsioqatigiissapput. Tassanngaanniillu Annaassisitta oqaluffianut ingerlaaqatigiittoqassaaq. Nalunaaqutarlu qulinut naalagiaqatigiittoqassalluni. Inatsisartut oqaluuserisassanut ataatsimiititaliarigallagaannit aamma aalajangerneqarpoq inissitsiteriffiusumik ataatsimiinneq ullormik ataatsimik immikkut ittumik ataatsimiiffiusumik sivitsorneqarumaartoq. Tassalu marlunngornermi decembarip 16-iani. Naalakkersuisunut oqaluuserisassat ataasiakkaat kingusinnerusukkut ataatsimiinnissamut kinguartinneqarsinnaassagunanngimmata. Angutip 40-nik ukiullip inunnik sullissisuusaarluni ukiut arfineq-marluk ingerlanerini meeqqanik inuusuttunillu kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut pisuutinneqarluni piffissami killeqanngitsumi Herstedvester Stormi tussanngortinneqarpoq. Kommuninit uppernarsaatinik piumaffigineqarani apeqquserneqaranilu sullitassaanik nassinneqartarsimanera unnerluussisussaatitaasut sakkortuumik isornartorsiorpai. Kommunillu ilaat pisussaaffimminnik unioqqutitsisimanersut maanna misissorneqaleruttorput. Inuusuttut ornittagaanni arlalinni Qeqqata Kommuniani aamma Kommune Kujallermi inunnik sullissinermi kukkusoqarsimanera suliap ilungersunartup misissorneqarnerani pasitsaanneqarpoq. Det kunne jo godt tyde på, at der er begået nogle fejl. Arlaatigut kukkusoqarsimanera ilimatsaakkatigu misissuilluta aallartippugut. Angut Iginniarfimmioq 40-nik ukiulik arnanik arfineq-marlunnik 15-init 21-nik ukiulinnik nukappiaqqamillu qulingiluanik ukiulimmik 2007-miit ukioq manna marsip tungaanut arlaleriarluni pinngitsaaliisimasutut, pinngitsaaleeriarsimasutut, kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorsimasutut peqquserlussimasutullu pisuutinneqarluni piffissami killiligaanngitsumi Herstedvesterimi parnaarussassanngortinneqarluni ippassaq Aasianni eqqartuunneqarpoq. Jamen, han har kontaktet kommunerne af den Kommunit attavigisimavai inuusuttunullu sullissiniarnerminik pilersaarutinik pillugu nassuiaariarluni peqataatitaqarusunnersut aperisimavai. Kommunillu arnanik pingasunik peqataatitaqarnissaat taakkulu bilitsiisa kommuninit akilerneqarnissaat angutip isumagitissinnaasimavaa. Meeqqat inuusuttullu inuunerannik innarliineq kommuninut peqquserlunnermik aallaaveqarsinnaammat unnerluussisussaatitaasunit tupigusuutigineqarpoq. Og det undrer os jo lidt, at Angutip suliami ingerlatsinnginnerata paasineqannginnera tupigusuutigaarput. Arlaannaataluunniimmi meeqqanut sullissisinnaaneranik uppernarsaammik pinerluuteqarsimannginnermulluunniit uppernarsaammik piumaffigisimarpasinngilaa. Arnalli inuusuttut pingasut angummut sumilluunniit apeqquserneqanngitsumut sullitassanngorlugit aallartinneqarsimapput. Piviusulli allarluinnaallutik. De er blevet sendt til hans lejlighed. Angutip piffissami tassani inigisaanut sumiikkaluarnersumut nassiunneqarsimapput. Kommunillu sullissinerminni sumiginnaasimanersut misissorneqaleruttorpoq. Vi har svært ved at forstå, at det skulle kunne lade sig gøre. Arnat inuusuttut angummut tunniunneqarsinnaanerat paasiuminaatsipparput. Taamaammat una misissuisugut. Isumaqarpugummi ajunnginnerusumik iliortoqarsimasinnaagaluartoq. Angummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussatut ulorianarpallaartutut nalilerneqarluni Herstedvesteriliartitaasussanngortoq pisortanik upakaatitsisimavoq. Han har udgivet sig for at være en Klubbimi ittuunerarsimavoq tagiartaasartuunerarlunilu. Taamaalilluni niviarsiaqqat aggertissinnaasimavai. Kommunit periusaanik misissuineq qanorlu ililluni taama ajortigisumik pisoqarsimasinnaaneranik misissuineq Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugu politimestereqarfimmit qulaajarneqartoq suli naammassinngimmat inerniliussassaqanngikkallarpoq. Kommuninit pineqartunit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Unnerluussisussaatitaasut oqaatigaat angut eqqartuunneqartoq suliap ingerlanerani oqaaseqarusuttarsimanngitsoq nassuiaarusuttarsimanngitsorlu. Kommuneqarfik Sermersuumut nuuttartut pisortaniillu ikiorsiissutinik pisartagaqarniartut amerliartuinnarput. Taamaattumik Kommuneqarfik Sermersooq socialkontoriusinnaanngitsoq borgmesteri naqissusiivoq. Socialertut akunnaallisarlugu 4000-it missaanniittut suli amerliartuinnarput. Inuit 17-nit qanittukkut Nuummut nooqqammersut pisartagaqalernissamik aamma saaffiginnipput. Inuit amerlapput. Taamaammat ilungersunarpoq aamma nunatsinni tamarmut socialkontoriusinnaannginnatta assorujussuaq eqqarsariaallattarpugut. Kisimiittup ullormut aningaasartuutit ilanngaatereerlugit agguaqatigiissillugu 50 koruunit sinnilaannguarlugit taamaallaat inuussutissarilissavai. Nerisassat, igaassat, akussaat ilanngutissagaanni 50 kroner amigareertigisoq. Apersorneqartoq inuttut atukkani napparsimaninilu pissutigalugu pisortaniit pisartagaqartoq kinaassutsiminik isertuusserusuttoq aaqqissuisoqarfimmit atia ilisimaneqarpoq. Aningaasallumi kaasarfimmiussat meeralinnut 710 koruuninik kisimiittunullu 350 koruuninik pisartakkat ukiortaamiit ikilineqassapput. Perlivinnianngikkaanni allatut ajornartumik atorniartariaqartarneq atuuttoq. Kommuneqarfik Sermersooq pilerinartorujussuusimavoq ilaatigut aamma ikiorsiissutigut qaffasissuummata. Eqqarsarnartorujussuuvoq taanna. Naleqqussarnissarli avaqqukkuminaatsinneqarpoq. Naleqqussarpugut kommuneqarfinni allanut. Taamaammat appaavigisussanngorpagut tunniuttakkagut ikiorsiissutit. Tunngaviatigut inuit sulernissaat kissaatigivarput. Kisianni pisariaqartitsisut pillartariaqanngilagut pisortatigut ikiorsiissutit annikillineratigut. Kommunalbestyrelsimilu politikkikkut aalajangiineq Atassummiit Siumumiillu akerliuffigineqaraluarpoq. Kissaatigeqqaarsimagaluaratsigu pisortatigut ikiorsiissutit ullumikkumut akit qaffakkiartornerat tunngavigalugu misissuiffigineqaqqaassasut. Malugisinnaavarput ikiuutit tunniuttakkatta qaffasissuunerat aamma pissutaaqataasartoq inuit maanga nuukkusuttarmata. Politikerillu aamma kaammattorneqarput. Kaammattorusunnarput inuit ilormiui qiviarnerullugit sullissiniassasut. Ikiorsiissutinik pisartagallit inigisaminnut, kallerup inneranut, meeqqerivinnut, kiassarnermut atisassarsiutigisaminullu kommunimiit tamakkiisumik akilerneqartarput. Taakku saniatigut meeqqamut ataatsimut aappariit tapisiaat katillugit 2000 koruuniusarput. Tassa assersuutigalugu meeqqat sisamaappata aappariit katillugit 8000 koruuninik tapisiaqartinneqartarput. Nanortalimmiut Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmiit sulissunneqartut ataatsimiititaliap siulittaasuanit inunnillu isumaginninnermi pisortanngoqqammersumit tikillugit oqaloqatigiartorneqarnissaraluat sila pissutaalluni piviusunngunngitsoorpoq. Ippassaani ippassarlu Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmiit Nanortalimmiitoqartussaagaluarpoq. Ilaatigut isumaginninnermi suliat pillugit innuttaasut ataatsimiititsineqartussaagaluarput pisariaqartitsisullu oqaloqatiginninnissamut neqeroorfigineqaraluarlutik. Juullertinnaguli Nanortalik Kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmiit tikeraarneqassasoq suli pilersaarutigineqarpoq. Pisariaqartitsisunut juullilernerani ikiuerusuttut kingumut imaaginnavipput. Kalaallit Røde Korsiata Qaqortumi immikkoortortaqarfia ukioq manna ilaqutariinnut meerartalinnut immersuillutik qinnuteqarsimasunik tapiissutinik agguaaniarpoq. Taperneqarnissamik pisariaqartitsisunut Qaqortumi Røde Korsip immikkoortortaqarfiata atornikuerniarfiani immersuisoqarsinnaavoq. Qinnuteqartut akuerineqartullu allagartamik pisiniutissamik tunineqartarput. Ukiut kingulliit utoqqaat pisariaqartitsisut taperneqartarmata ukioq manna ilaqutariit meerartallit isertitakitsut ajunngitsuliorfigineqarnissaat aalajangiunneqarsimavoq. Kalaallit Røde Korsiat sammisarpai nunatsinni pisariaqartitsisut, taava isumaqarpugut ukioq manna ilaqutariit meerartallit pissakinnerit taakkua tunerusullugit. Juullernissaanut ullut 14-iinnanngorput, juullimullu Piareersaatit ulapputigineqaleruttorput. Juullimut piareersartut ata takulaariartigit. Kaajaaliassakka. Juullernissaanut sapaatip akunneri marluinnanngormata Karoline Poulsen ullumi ulapputissaqaqaaq. Assigiinngitsut ilussissanalerpakka. Taava orpiliulerpunga. Immitsinnut. Massakkut. Pinngitsoorsinnaanngilagut. Naak pulaartoqaraluarluni juullimut piareersaatini aallutiinnarpai. Pulaartoqaraluarpunga. Ila. Immaqa. Taavalu juullikaagia pinngitsoorneq ajorpakka, juullikaagia immikkut sanaartussallugit. Anne Sofie Nielsen eqqissiivilluni juullimut piareersaasarpoq. Uanga imminut naalagarisupilussuanngornikuuvunga. Immaqa ukiut amerlasoorpassuit juullernissani piareersarsimangaarama. Kaageraliat Ifjordfimmut ikineqarmata juullimut pinnersaasiornissaq tullinnguuppoq. Meeraagallarat uagut taamatut pissarpassuarnik takuneq ajoraluarluta qilanaartarnikooqaagut soorunami juullimi. Pinnersaasioruttorluni kaageeqat ilinnginneranni igaffiliapallappoq. Tuaviussat qalapput. Mamarunat, uagut juullimut utaqqinngikkaluarluta aqagu Qanorooqaqqissaagut, unnuk atorluarisiuk.